saawa mwenda zenyini. Yasiriise esaawa mwenda n'edakiika 40. Naye nga ekigambo kyasembye okwogera yababuuzizza nti musazeewo okunzita aga Katonda? Nasirika ye. Ekitegeeza abamukubye bamumanyi. Ate babadde bangi. Kubanga babadde bakuba emigo nga nakuba enduulu mwanyita mwanyita mwanyita. Naye okufulumako saafuluma. Omuntu ogu nikireebeka bamwitsire, aitsirwe ekiro abantu abu tutakumanya nahabi naitwe titukamanya kwonka enshonga y'ebyokwerinda nayo neija bahitemu amaani ahabw'okuba tumazire obwire amaka nibagahenda, emyanya yoona nibagihenda ahabw'enshonga y'okugira ngu ebyokwerinda tibiri gye. Omwanya ogu oguri omu kiro, omwanya ogu gw'omwirima gwona tokuhweza n'okuhweza omushuma naayaba naayiba kandi ekindi abaine security lights abaingi boona nibaziraaza. So naanshaba n'abantu abaine security lights bagume baziraazeho ahabw'okugira ngu at least omushuma yaakuhenda enju abe naagyenda waamureeba. Ensaho bazinyakura abantu babamenya, amayumba bagamenya. Batwongere ku security obubaamu nibwo bwahikiriire. Ensonga y'omuswahili omu mpaha harimu abasuma baingi bagyenda nyekiro munonga kandi omuswahili bakagira ngu bakwata omuntu nibakumwita mpaka afeereho dayirekiti bakukwata norabarabamu bakukwata nibakumara mbwenu kyabaasa ngu pooriisi ekore security omu mpaha egume erabarabemu kurungi munonga. Abeebembezi ku abe nobashaba ki? Abeebembezi ka nimbashaba kugira ngu bagume bateeke emibaare omu difensi ahabw'okurabarabamu. Polisi nayo ekaguma neerabarabamu ekaguma nereeba abashuma ahu barikuba bari. Kandi abashuma bakahire naakukwata akwihaho n'esimu agitwara. Nibarabarabamu nyekiro bakukwata bakuteera obunyoondo. Kandi nibagira ngu okwenda kutaito kwonka nitureeba abantu nibafa buri izooba ahabw'abashuma abo.